Okay. Wieder von da. Also ich werde mich jetzt halt. Ah, ich habe die falsche Entscheidung getroffen. Das habe ich alles nicht wollen. Ah. Autsch. Jetzt hat's grad gelegt, ja. Oh, jetzt hört doch auf, ey. Und wieder in die Knie killen. He's had enough. Ja, chillen wir's. Walk away. Ich könnte ihm den Arm abreißen. Nein, eben, ich bin kein fucking Bastard. I'm sorry. Ich hätte früher sollen aufhören. Scheiße. So schnell können Gefühle gut durchgehen. Ich sag's euch, zum Glück ist es nur ein Spiel. Whiskey. Mach dich bitte wieder schön. Double. Oh shit. Er ist einfach auch ein Alkoholiker, dass er kein Wolf wird. Shit. Ah, It sounded like shit. you were gonna pay for it anyway. Ich kann doch wollen payen. Wenigstens. Don't even think about it. Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in? Ah, come on, ey. Er hat wirklich angefangen. Hey, he started it. Wirklich nur wollen reden. Oh shit, wer kommt jetzt? All right. I got $100 for the first bloke that can tell me something about a girl named. Aha, Sally. Du bist ein bisschen spät. Fuck. Catch him. Oh wow. Come on. Nein, wer soll ich nehmen? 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 Ich glaube, er weiß mehr. Okay, Woodsman, du bist es nicht. Komm, scheiß mal auf dich. Ich glaube, Fuck, du man. weißt mehr. That's not necessary. Ja, ist cool, Woodsman. Wir sehen uns He's wieder. the one you want, not me. Nein, Your Alter. brother won't be saving you this time. Come on. You're under arrest. I told you. Oh, es ist so schwierig alles. Nothing to worry about. Und das ist noch schlimmer als, glaub, in The Walking Dead. Das sind wirklich, wirklich wichtige Entscheidungen, die man da trifft, die ganz andere Kapitel gehen. Ei, ei, ei. Ich zittere gerade noch ein bisschen. Puh. Wette, der kommt nochmal davon. Wette. Oh, Polizei. Do anything stupid, and I'll throw Er you kommt down the eh davon. witching well myself. Irgendwie kommt er davon. Oh no. Mann, die hat etwas gemerkt. Wieso zittert sie so? Beast. Oh shit, das ist so schlimm. Soll ich rennen? Das bringt sie nicht, oder? Hat sie den Kopf gefunden von wem? Bitte nicht Snow White. Oh shit. Jemand hat was gegen unsere Märli-Frauen. Das war nicht der Woodsman gewesen. Okay, wir sehen noch, We was das have nächste Mal passiert. something very special. Where's your brother? Fuck you. Give me one good reason I should tell you anything. Serial killer. Oh my. A serial killer? Oh God, and it's one of us. Wait, the woodsman's still walking the streets. We've got to put a lid on this. You can't manage it. I'll find someone who can. I found out where she's been staying. I know she's here. You must have seen her. What are the two of you hiding? Thanks for not saying anything. Doesn't matter. Maybe you just want to punish someone. We can arrange that. Uh-oh, What which did well? you do? Friend on friend. At the end of the end. Oh shit. Jesus Christ, Bigby. Is that you? Smoke and Mirrors. Recht verwirrende Geschichte da, aber ich find's geil. Mit einer Portion Action, alles. Was? 90%. Okay. Ja, da hätte mich sollen einmischen, würde ich sagen. Okay. Ich weiß nicht, ob das gut war, eben keine Ahnung. Who is your prime suspect? Wer ist das? Ah, das ist der Pimp wahrscheinlich. Es ist einfach hure schwierig, wenn man nichts darüber weiß und nicht so gut Englisch redet, dann muss man da alles ganz genau herausfinden und ich verdächtige eigentlich mehr ihn, weil ihn glaube ich nicht und das sind nur die Handlanger. Ich glaube mehr er oder, ja, ich weiß auch nicht. Ja, wir haben auch ihm geglaubt. Diskussion? Join ich nicht, nein. Aber schreibt mir doch in die Comments, was ihr denkt, wer es ist. Und wenn Episode 2 draussen ist, werden wir uns wieder sehen. Wenn es euch interessiert. Also, wenn es niemand interessiert, spiele ich es für mich allein fertig. Also, wir sehen uns. Peace. Ich hätte da noch die letzten Einträge. Book of Fables. Eben Tweedle Brothers, Dum und Dee. Ja. Ich glaube eben, sie sind aus Dings gewesen. Alice im Wunderland. No nonsense kind of troll. Ist sie echt der Troll unter der Brücke da mit Billy the Goat? Nein, wie heisst sie? Goat einfach. Einfach. Nein, das ist wieder eine andere Geschichte. Aber halt der Troll unter der Brücke. Ja. Dann haben wir da noch den Grendel. Keine Ahnung, wer der Grendel ist, aber kommt mir irgendwie auch bekannt vor. Mir kommt jetzt gerade Casper in den Sinn, aber bin nicht sicher. Das ist zwar eine Disney-Geschichte, aber nicht mit Gebrüder Grimm. Ich weiss nicht, auf was es da rausläuft. Graf Bearing. Alright. Ja, keine Ahnung. Keine Ahnung. Oh, Moment, Moment. Aha, wir haben noch uns selber, Bigby's Mercy. Okay. Okay, anscheinend hat er in einem grossen Krieg gegen Goblins gekämpft, im Schwarzen Wald, wo er wohnt, und ja, keine Ahnung, und er hat Schneewittli getroffen und jetzt ist es dann nach einem Jahrzehnt gegangen, bis sie wieder getroffen haben, ja. Spannend, spannend. Achievements, was haben wir da noch? Ja gut, eben die verschiedenen Lösungen wahrscheinlich. Oder eins anderes hätte ich können noch machen, noch eins. Ich hätte alle müssen unlocken, habe ich jemanden nicht gesehen in dem Fall. Keine Ahnung wer, natürlich. Ja, also, wir sehen uns nächstes Mal. Peace. Hey, pöbel mich nicht an.